Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Къе чун мугьман хьанва Кур хуьруьн аялрин бахчадиз. И кардин себебни ам я хьи, вирида чизвайвал, эхиримжи вахтара чи санлай къужур уьлкведа, республикада, гьам райондани образованидин идарайра тухузвай кӀвалахдиз еке тир фикир гузва. Ай школаяр, аялрин бахчаяр СанПиНдин, Роспотребнадзордин гуьзчивиликни кьетӀен. И карни алакъалу язва и вири дуьньяда чкӀанвай коронавирусдин тӀегъуьн. Ида идарайрив гвай, гьабурун работникрикай кӀвалахдив истемишунин къайдайри дегишарун истемишзава. Я кӀвалахда цӀийивилерни туна кӀанзава. Аялрин сагъламвал хуьн, им сифте нубатда фикир гана кӀанзавай месэла я. Муниципальный райондин Нариман Шамсудинович Абдулмуталибован кьетӀен гуьзчивиликни и месэла квазва. Гьам вич, гьакӀни администрациядин работникар, райондин образованидин управленидин работникар мукьвал-мукьвал физва чи школайриз, аялрин бахчайриз. Гьанра авай гьал, кӀвалах ахтармишзава. Сифте нубатда фикир гузвай кӀвалах язва аялриз чими тӀуьнар гун. И месэла уьлкведин руководстводилай башламишна, и райондин дережадал кьван виридан гуьзчивилик квайди. Чна исятда суьгьбет ийизва аялрин бахчадин заведующий Къачаева Амсият Нурметовнадихъ галаз. Амсият Нурметовна, куь аялрин бахчада шумуд аял ава? Исятда и коронавирусдихъ алакъалу яз куьне абур вири аялар желбзавани, тахьайтӀа чпин сергьятламишнавай къайдаяр авани, гьабурал амал ийизвани, куь кӀвалахрикай лагьанайтӀа кӀанзава чаз куьне. Аялар вири по списку 65 аял ава чаз. Аялрикай гьелелиг гъизвайди 27 аял я, вири аялар гъизвач. Чаз медсестра ава, медсестради гьар пакамаз перчаткаяр, маскаяр, дезинфекция рук, температура ахтармишзава, работникри, атанвай аялри гъилер обработка авуна, ахпа ахъайзава. Гьар юкъуз чна кутазва лампаяр бактерицидная вири группайра. Ахпа маскаяр хьайитӀа чаз вири бес кьадар ахъайнава, и къен мад ахъай хъувунва гьабурни. Начагъ аялар гьелелигда авач чаз, вири гьа гъизвай аялар сядиз гъизва. И тӀегъуьнди вилик пад кьун патал чна родителяр къенез ахъайзавай туш. Гьа рикӀинал акъвазна медсестрани, муькуь нянечкаярни, гьа рикӀиналай ракъурзавай туш къенез, гьанлай ахъайзавайди. Аялар къахчуна чеб хъфизвайди. Гьелбетда, и тӀегъуьн себеб яз СанПиНдин, Роспотребнадзордин истемишунарни ава. Чаз чизвайвал, ван хьайивал, аялринни диде-бубайрин ихьтин сих алакъа кьван хьана кӀанзавач, яни аял садикиз гъана, диде-буба къенез атана кӀанзавач. Куьне гьа амал, къайдайрал амал ийизвани гьикӀ я? Ийизвайди. ТӀегъуьнди вилик пад кьун патал чна родителяр гъавурда тунвайди, къенез ахъайзавай туш, куь инал хьана кӀанда лагьана, рикӀинлай инихъ ахъайзавач къенез. Ахпа аялар вуч, температура затӀ алцумна, гьар нянькади вичин группадин аял хутахзавайди я, алай шей-мей хтӀунна чпи, хутахзавайди вичин группадиз. А родителяр чпи кӀвализ хъфизвайди, рикӀинлай ам ийизвай туш, чна инихъ къенез ахъайзавай туш. Гьелбетда, аялрин бахчада кӀвалахзавайбурун везифа язва аялриз сифтегьан чирвилер гун, гьабурун зигьин артухардай, зигьин хъсанардай мярекатар тухун, куьне и рекьерай гьихьтин кӀвалах тухузва бицӀекрихъ галаз? Гьабуру, воспитателри гьарда вичин группадиз лазим программаяр гва, гьада вичин план кхьизва. Планда килигна гьар юкъуз вуч занятие аватӀа, математикадай хьуй, муькуь окружающий мирдай, гьабурай тухузва гьар юкъуз чпи абур занятияр. Аялрин бахча педагогралди, ихьтин маса герек пешекарралди таъмин яни, авазвани квез вири пешекарар? Авайди. Медсестрани ава чаз, чаз психологни ава, чаз логопедни ава, чаз физрукни ава, ахпа музыкальный руководительни ава. Вири шумуд кас къвезва аялрихъ? Муьжуьд кас педагогар. Амайбур техперсонал я. Чаз аквазва хьи, аялрин бахча авай дарамат ихьтин фад эцигнавай чиз жезва. Квез ихьтин кӀвалахдай шартӀар, герек ихьтин тадаракар, шейэр авазвани, гьикӀ я? Зун вири шейэрал рази я, заз авай шейэрал гьелелигда зун вири рази я. Заз кӀандай са родителринни тӀалабун я гзаф. Ихьтин чими санузел эцигна кӀанзава чаз, гьахьтин ам хьанайтӀа кӀанда, тахьайтӀа маса шейэрал чавай жезвайбур гьар йисуз ийизвайди я ремонтни, цӀи чна пищеблокдин цларни кваз алажна, михьиз аладарна, ремонт авуна чи зегьметдалди, чаз ахъагъай пулни хьана, гьадални, гьамни хьана, чна эцигни хъувуна, гьадал бес тахьана. Шпаклёвкани, муькуь язавай шейэр, цлариз вири. Куьн инал рахана пищеблокдикай, ну, аялриз тӀуьн гун имани важиблу месэлайрикай сад я. ГьакӀ тӀуьн гунин кӀвалах куьне гьикӀ тешкилнава квез? Чна пищеблокда, столовыйда ахьтин шартӀар авазвани? Авазва, вири авазва, чаз меню авайди я на 10 дней. А менюда гьар йикъан тӀуьн, гьар йикъан меню ава. Куьне тӀуьнар гьазурдайла, аялрин чпин гьабуру незвай къайда, иштягь, гьабуруз килигзавани, фикир гузвани? Килигзавайди, гьа, и адаз килигна гила кисель хъсан я лагьана, кисель гуз хьана чна, кисель аялриз вообще кӀанзавачир, хъвазвачир. ГьакӀ хьайила чна гьам гузвач акьван. Чи гзаф школайриз, аялрин бахчайриз ахьтин чпин патай куьмек гузвай мерд, гъил ачух инсанар ава. Куь аялрин бахчадиз продуктралди ахьтин куьмек гузвай инсанар авазвани? Суварар хьайила, эхь, са арабир лап гзаф агакьардайди. Гила куь ихтиярдалди чаз килигиз кӀанзава куь пищеблокдихъни, гьанизни. Кухнядиз. Гречкади аш ийизва чна къе. Гречка чаз. Гьелбетда, аялрин бахчадин кӀвалах, аялар атун гьаниз чпин ашкъидалди гзаф аслу язва ашпаздин кӀвалахдилай. Ашпазди хуьрек дадлу гьазурнаваз хьайитӀа, аялар къведа, гьабуру тӀуьн хъсандиз неда. И бахчада ашпаз яз кӀвалахзава Гьажиева Марифата. Куьне кӀвалах ийиз шумуд йис я? Куьне вуч тӀуьнар гьазурзава аялриз? Гьадакай чаз куьне лагьанайтӀа кӀанзава. Чна ина кӀвалахиз гзаф йисар я. Са 30 йис кьван хьана стаж, гьа и са чкадал кӀвалахиз. Аяларни чаз авазва, хуьрекарни чаз, чи аяларни рази я, чи родителарни рази я. Ну, чаз ихьтин продукт затӀни авачир кар авач исятда, Аллагьдиз шукур, вири авазва. Чун рази я чи хкизвай продуктдални, лалисни кьван затӀани, исятда чаз вири ава. Авачир кар авач. Фруктарни ава, продуктарни вири, гьикӀ положено ятӀа, вири авазва. Куьне вуч тӀуьнар гьазурзава аялриз? Чна гьа йикъа чаз меню кхьизвайди я, йикъан менюдал чна кӀвалахзава. Гьа менюда чаз вуч аватӀа, йикъа, примерно, къе чаз авазва гречневый каша ава. И с курицей, як, верчра як алаз. И рисовый, дуьгуьдин супни ава. Чи амай шейэр вири кваз. А бицӀекри тӀуьнар тӀуьн гьикӀ я, чпи незвани, иштягь авани чпи? Пис тач, чпи незвайди я, не тийидайла аялар хьайитӀа, нянькаяр авазва, гьабуру чпи гуда воспитателри, гъвечӀи аялар, гъвечӀи группадин, тахьайтӀа пис авач, ава адаз килигайла, вири хъсан я. Гьа тӀуьнрихъ галаз куьне емишар, емишарни ава чаз, сокарни ава чаз, емишарни гуз чна исятда, къе чаз ичер ава, ичер ганва аялриз. Ахпа бананарни ава чаз, ина ихьтин фруктарни хкизва, авазва ихьтин. Нянихъни чаз полдник авазва, къе чаз авазва, гъерини фу ава, маслони, хлеб, и амани ава. Чай сладкий гьабурни ава. Исятда вири кӀвалахар четинарнава чи и тӀегъуьн коронавирус лугьудай ада. Гьада истемишзава исятда аялар рикӀе санал ацукьзава, гьабуруз чпин ацукьдай мензил кӀанзава арада, гьа адал куьне амал ийизвани, чувал ийизвани? Гьабур гьарда вичин арада ихьтин ам аваз ацукьарзава, столрихъ ацукьардайла, чпин группайра, гьа гузвайди я, арада мензил аваз ацукьарзава. И аялрикай хъфейла диде-бубадин хабар кьазвайди я, куьне къе вуч тӀуьна аялри бахчада? Хабар кьазвайди я, хабар кьазвайди я. Дидеяр, бубаяр рази яни гьикӀ кӀвалахда? Ну, чаз ихьтин, чун рази туш лугьудай ихьтин ам хьанвач, гьелелиг хьанвач, гьелелиг ахьтин арзаяр чаз атанвач. Ахпа, ну, чпин кӀвалин къене ахьтин вуч аватӀа заз чидач, ну, чаз ихьтин арза авуна, икӀ я, тӀакӀ я лагьай ам авач. Ну, чна чи менюдал кӀвалахзавайди я. Чна чи меню тӀуьн гьазурдайла, аялри квез аквазва, вуч шей незватӀа, гьи шей сок хъвазватӀа, куьне гьабуруз килигзава тушни гьахьтин кӀвалахризни? ГьакӀ я, аялри гьадаз килигна хкиз, чи продуктни гьакӀ хкизвайди я. Чна заявка гайила, чна аялри вуч незватӀа, Абуруз вуч ам кӀанзаватӀа, гьам чна заявка гузва. Инал чна лагьайвал, ашпаздин кӀвалахаллай гзаф аслу я бахчадин кӀвалах, аялар атун, гьабурни рази яз хъфин, гьакӀ хьана квехъ куь кӀвалах агалкьунар хьурай. Чан сагъ хьуй, Аллагьди куьрай куьнни. Сагъ-саламат хьуй, виридахъ хьуй, дуьнья ислягь хьурай, чаз аялар бул хьурай, садикриз къведай. Им къе чи занятие тир, игрушкаярни, абур къугъунар. Велибегова Сунаханум язва и аялрин бахчада тербиячи яз кӀвалахзавайди. Чаз куьне лагьана кӀанзава, куьне бицӀекрихъ галаз и сифтегьан чирвилер гуда, абурун зигьин кьатӀун артухардай вуч кӀвалах тухузватӀа? Гьар юкъуз чна чи аялрихъ галаз занятияр тухузва. Гьабур пландин бинедаллаз чна, чун гьабурухъ гьазур хьана, чна гьабурухъ галаз занятияр тухузва. Мад чна гьабурухъ галаз ихьтин суварар чаз хьайила, жезмай кьван чун алахъзава лезгидалди тухуз. Гьабурухъ галаз суварар тухузва чна. Манияр кьуьлер ийиз чирзава. Мад чна чи занятияра гьабуруз алфавитдихъ галаз знакомство тухузва. Ахпа цифраяр чирзава гьабуруз. Квез ахьтин мумкин я лугьудай ахьтин гаф затӀ аватӀа, и куь районадин чӀехибурухъ галаз элкъвена, и диде-бубайрихъ элкъвена лугьудай ахьтин гаф затӀ авани квез? Чи телевидениедикай менфят къачуна. Телевидениедикай менфят къачуна, заз чи родителриз лугьуз кӀанзава. Ксана аялар къарагъайла, абур родителри фад хутахзавай вахтарни ава. Чна полдник гайидалай кьулухъ аялрихъ галаз мад занятияр тухузвайди я. ТӀалабзава, 6:30-алди, чи рабочий югъ 6:30-алди я. ТӀалабзава родителриз гьа вахтунда атана чпин аялар гахчун.